Feliz sábado! Kunan ñawirisun Diospaj qhelqasqanta. Florence karqa uj warmi, uj qhapaj familiapi pay nacerqa. Aska yachayniyuq karqa, pay estudiarqa uj hatun yachay wasipi. Uj día Diosninchik wajllarqa payta yanapananpaq aska onqosqasta. Chaypi Florence tarerqa profesionninta, pay enfermera karqa. Kay libro de Isaías, capítulo 6, versículo 8 nin. Chantá uyarerqani Dios Tatata tapujta, Pitaraj kachasaj? Piraj renqa noqaykuta mask'aj? Chayrayku noqa nerqani, Kaypi kani Dios Tatay, noqata kachaway. Diosninchik sapa ujta wajllawasanchik, kay onqoy tiempopi yanapanapaj runasta, llakiyniyujta, onqoyniyujta, yarqayniyujta. Imatá noqanchik kutichisun chay wajllayman? Kaypi kasani Dios Tatay, noqata kachaway nispachu? Sichus kay deseoyki chayqa, oracionman churay kayta Dios Tataman, pay rikuchisonqa. Bendiciones.